The battle of who owns the song is currently going on between Peter and Paul, formerly known as P Square. As you already know, these twins na the twins wey be say e dey always hard for them to get along with each other. Few years ago, dem don get very big issue wey be say e come make dem separate. Both of them come go solo, come dey do their musical thing on a solo level. But after some years, they come get to realize say truly, truly, Peter and Paul, dem be one, no be two. Which come make dem come settle, dem come begin dey do things again as Peter and Paul, the P Square. Until recently, wey be say one of these twins come go report the other twins, talk say some kind mago mago things come dey happen for inside their record label, where Peter come accuse Paul say some kind money come dey go on wey be say e no come dey reach im own hands. Money wey be say Paul and his senior brother wey come be their director, both of them come dey use corner hand to dey carry the money go corner side. After that matter fall enter social media, people come dey worry again. These twins, are they about to have a fallout again? Not long, na their two come begin dey give each other gbas gbos for this social media yet again. This time around, Naija people come say anything wey the twins like make dem do to themselves, dem no really care anymore. Since nobody give them attention, the matter come truly come just go off like that. Until yesterday, wey be say Peter come drop post for Instagram page, talk say im music don come out. And the title of the music come be I Am Winning. A few moments later, na im Paul come still come out say that song wey Peter just dey release so, say na im own song. Same title, same sound, same lyrics. As aproko wey I be, I come go look for these two people songs. Say make I see the similarity. Maybe na just the sound, or maybe na just the lyrics. Maybe there is a little bit of, you know, thief somewhere for the music matter. Only for me to play the twins song, the Peter and the Paul Winning music wey dem just release. Come see say the two song na the same. When I mean the same, the same sound, the same words, that is the same lyrics, everything for the music coming from Peter and Paul na the same. According to Paul, na song wey he submit give their producer. He come shock say him twin brother Peter don go carry the music, he don release am. Now the issue come be the battle of who owns the song between Peter and Paul. Who gets the originality of that song? As this matter come out since last night, the twins don dey use gbas gbos post take dey give each other for social media. In fact, Paul don call him brother Olori Buruku. Which kind twins be this? Which kind twins be this? Oh, yawa dey o. I no know as dem take sing that song that time, but which kind twins be this? Anyway, make I show the post wey be say Paul take give Peter woto woto. I am King Rudy, which is the Paul inside the twins. Na him come drop this message 3 hours ago when he talk say the days of money money are over. And to the management, make I hear any song wey na only me sing, I go release the original version. Olori Buruku, music is not that hard. Omo, their case don reach where dem dey call themselves Olori Buruku. These people go come dey make to born twins, come dey tire some people. Anyway, King Rudy, Mr. P, you people should get your acts together and stop this your on and off fallout. In fact, both of una, you should go back to the back seat. There are new artists don show. Una no dey relevant to music industry again. Make una just take the back seat, relax, just like, we wan mention name o. We wan say just like. Anyway, that is the gist coming from Peter and Paul, the battle of who owns the song. Guys, go and play the song. Una go laugh tire. The same thing. The same thing. Please go and check out the song and tell me, who do you think owns this song?